Ассаламу Ӏалайкум, Саша, хаттар дара сан. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар аьлча, вай накъост. Дуккха нуьйсу иза боху, иза бедар ца денера. Хуула боху. Шен примерно вообще болх хуьлийла, я кхин хӀума хуьлийла дац вай, жизненный хӀуманна тӀе волуш. Шен цхьа гӀуллакх ца хуьлу, я чекх ца долу боху. Йо, и ша кхечаьрга чекхдолуш, я кхечаьрга хьаьжча, ну, ша АллахӀ Далан чӀогӀа вас ю боху цо, оццул хӀунда деллий суна, ца деллий, сан чекх ца долий иза бохуш. Мегар дац. Юха ша дохко ву боху цо, иштта ала хӀуманна тӀе. Та иштта хӀуманна тӀе ойла ца хилийта, я дара, я чӀогӀа хьарам ду и хӀума бохуш ша теш дерг. Баркалла дерриг. Цхьа шеко яц АллахӀ царна, муха дийча ийманца доьзна хаттар ду иза, баракаллаху фик. Ийманца доьзна, Делах тешар царна доьзна хаттар ду иза, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха а дийцина ду иза адаман коьрта долу дела. يبسط الرزق لمن يشاء, сийлахьчу АллахӀ Дала, ويقدر, шен луучарна хьадо ша, шен луучунна дӀакъовлу ша. То есть, ограничить до ша. ТӀаккха и АллахӀ Дала: «ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض», боху, «ولكن ينزل بقدر ما يشاء». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, ша хӀора лайна, я лайшна, ша массо а лайшна хьадестина хиллехь ризкъ боху АллахӀ Дала. АллахӀ ма вуй вай кхоьллинарг. ТӀаккха АллахӀ Дала ша шен лайшна массарна а цхьатерра и ризкъ хьадестинехь, «لبغوا في الأرض» боху, ойла ехьа цо хӀун боху. «لبغوا في الأرض», боьхалла яржор яра цара латтана тӀехь. То есть дуьнен чохь боьхалла яржор яра цара. И вай хьекъална кхеташ а ду иза. ХӀинца ойлехьа, вай хьекъална кхеташ а ду иза. ТӀаккха, «ولكن ينزل بقدر ما يشاء». Цундела АллахӀ Дала шен луучу тайпа, шен луучул а, шен лууш волу барамехь вахьадоссош ду боху ризкъ лайшна. Цундела, тахана, масалан, «إنه بعباده خبير بصير», кхин тӀехула иштта а дерза ду АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча шен лай дукха дика, сов дика, бевзаш верг ву иза боху. Уьш гуш верг ву иза, уьш бевзаш верг ву иза боху АллахӀ Дала. Шен лай буй, массо а лай вевзаш. Ахьа дӀа ойла йича, даже цхьадолу ахьа адамаш боху, цхьадолу къаьмнаш хилла-кх вай, массара заметить дина-кх иза. Цхьадолу къоманаш хилла-кх, цхьа муха олу цунах, вай массара замечать деш хӀума ду-кх иза, Дала царна цхьа меттиг елча, я царна цхьа аьтту бича, куралла сеца ца ло уьш, я даже оцу къоман юкъера шайн цхьа хасият долуш хуьлу цхьадолу къомаш. И АллахӀ Дала шайн цхьа меттиг елла хуьлу-кх царна, масалан, цхьа, халонехь хуьлу уьш, я къеллехь хуьлу уьш, я нах цхьа муха олу цунах ала цхьа, нахана тӀе болх беш хуьлу уьш, цхьа заметить дина цхьа йолу ша даже целла пачхьалкхаш хуьлу-кх цу хӀуманна тӀехь, масалан. Амма и оцу къоман юкъера нах ахь тидам бича, я царна юкъера цхьанне цхьа ка йолу-кх, аьтту болу-кх, цо лелош дерг гина-кх вайна, масалан, боху вай. Цундела АллахӀ Дала шен лай дукха дика бевзаш ву. Цхьа шеко йоцуш. Иза ийман хила дезаш ду, бусалба стеган иштта ийман хила дезаш ду. АллахӀна шен хьикматца мел долу адам дукха дика девзаш ду, цо и шен хиларца, и АллахӀ Дала шен хьикматца, и дӀасадоькъуш ду и ризкъ дуй. Цундела адаман халахета ца деза, иза муха дийцча Делан кхелах кхоччуш ца тешар ду-кх иза. Кхоччуш ца тешар хила ала мегар ду-кх цунах дуй. Цундела цунна вас хила езаш яц. АллахӀ Дала цунна яздинчух, Делан Элчано хьеха ма дина иза, АллахӀ Дала цунна яздинчух иза вер вац. ТӀаккха оха дуьнен тӀера мел долу адам цунна дуьхьал далахь, цунна яздинарг цунна хьакхочур ду, и цунна дӀа, цунна уьдахь а дӀакхо хьакхочур ду цунна иза. Цундела цунна иштта ийман долуш цо болх бой, цунна синтем хир бу цунна, паргӀато хир ю цунна, са а гатдийр дац цо. Ткъа цундела и цхьаболу нах цхьа хуьлу-кх уьш, оцу тӀехь параноид деш, ризкъан тӀехь параноид деш хуьлу уьш. Ва, хӀинца массеран аьтту ву, цхьа хӀума дӀа ца доьду сан, хӀунда аьлча динга ца хуьлу сан, дукха хуьлу-кх иза, йо, дӀа боьлху и цхьанхьа, лекарш тӀе боьлху, цхьанхьа бозбуунчалла дечарна тӀе боьлху, иштта галбовлу и нах. Цундела иза Делан кхелах ца тешар ду иза. Делан кхелах кхоччуш ца тешар ду. Цундела бусалба стага Делах теш хила везаш ву. Цунна, «من يؤمن بالله يهد قلبه» боху, Дала ризкъанах доьзна ду и аят. АллахӀ Делах, вай къадарах доьзна, то есть кхелах доьзна ду и аят, Делан кхелах тешар. АллахӀах тешаш волу сага, сийлахь волчу АллахӀ Дала, Делах тешаш волу сага АллахӀ Дала цунна синтем ло, паргӀато ло цунна, Дала дог хьадоьлла цунна. Кхетий, Делах кхоччуш и тешаш валахь, Делан кхелах кхоччуш и тешаш валахь, АллахӀ Дала паргӀато ло цунна. Цундела иштта хила везаш ву бусалба саг. ТӀаккха шен ма-хуьллу и васвас, и ойланаш дӀататтийта Делаха, ша кхоьллина волу Делаха иштта ойланаш хилийта йиш яц бусалба саг шен. Шен иштта хиллехь а нагахь санна шен вас хиллехь а тоба дан деза цо. بارك الله فيك.